fe enw i Llinos Lloyd ac rwy'n swyddog pwnc Cymraeg yn CBAC. Mae'r cyflwyniad hwn yn egluro i chi beth yw strwythyr a chynnwys y fanyleb newydd TGAU Cymraeg Iaith. Bydd y fanyleb hon yn cael ei addysgu o Fedi 2015 ac yn cael ei dyfarnu am y tro cyntaf yn haf 2017. Dyma chydig o gefndir a chyd-destun i'r fanyleb newydd. Fel oedd gwyddoch chi, bu adolygiad o gymwysterau ar gyfer pobl ifanc 40 a 45 oed yng Nghymru gan Lywodraeth Cymru yn 2010. Un o argymhellion yn yr adolygiad oedd y dylai TGAU Cymraeg Iaith Gyntaf a TGAU Saesneg Iaith gael ei diwygio i'w haddysgu o fis Medi 2015 gan fod angen mwy o sicrwydd am lythrennedd. I wneud hyn, argymhellwyd y byddai cynnwys y fanyleb yn adeiladu'n benodol ar y lefelau llythrennedd y byddai dysgwyr wedi datblygu erbyn diwedd cyfnod allweddol 3 mewn ymateb i'r fframwaith llythrennedd a rhifedd. Hefyd, dylai'r fanyleb gael ei asesu'n bennaf drwy asesiadau sy'n cael ei marcio'n allanol. Nodwyd y rhesymau canlynol dros yr argymhelliad. Nid yw lefelau llythrennedd a rhifedd a ddyngosir gan lawer o ddysgwyr yn ddigon uchel. Mae angen i gymwysterau TGAU Cymraeg, Saesneg Iaith fod yn ddangosyddion mwy dibynadwy. A nid yw asesiadau dan reolaeth yn briodol ar gyfer y cymwysterau iaith yn ôl nifer. Yn dilyn cyhoeddi adolygiad o gymwysterau, bu cyfnod o ymgynghori gan y rheoleiddiwr, sef Llywodraeth Cymru. Yr handdeiliaid a fi'n rhan o'r ymgynghori oedd CBAC, estyn, athrawon a thiwtoriad, arweinwyr ysgolion a cholegau ac uwchreolwyr, y pedwar consortiwm, y sector addysg uwch. Sut aeth Llywodraeth Cymru ati felly i ymgynghori? Cafwyd paneli o'r handdeiliaid ynghyd, cynhaliwyd arolwg ar-lein. Hefyd, er mwyn sicrhau cysondeb rhwng Cymraeg Iaith a Saesneg Iaith, cynhaliwyd nifer o gyfarfodydd ar y cyd rhwng arbenigwyr pwnc y Gymraeg a'r Saesneg. Mae cynnwys a dillu asesu'r ddwy fanyleb yr un fath. Beth oedd yn bwysig i'w cofio wrth ddatblygu'r fanyleb newydd felly? Roedd datblygu ar waith cyfnod allweddol 3, fframwaith lythrennedd yn bwysig, ac roedd bod yn gyson ar rhaglen astudio cyfnod allweddol 4, cwricwlwm cenedlaethol, hefyd yn bwysig. Roedd angen sicrhau bod agweddau gweithredol yr iaith yn cael lle blaenllaw. Roedd angen parhau datblygu y 3 sgil iaith, llafaredd, darllen ac ysgrifennu. Rhaid oedd sicrhau bod y fanyleb yn addas a phwrpasol ar gyfer byd gwaith yr unfed ganrif ar hugen. Roedd angen bodloni gofynion cyflogwyr o ran lefel llythrennedd ymgeiswyr. Ac roedd angen sicrhau bod y math o asesiadau a geir yn y deunyddiau asesu yn adlewyrchu'r hyn a welir ym mhrofion PISA, gan fod y rheini'n cael eu cydnabod yn rhyngwladol fel profion effeithiol i fesur sgiliau ymgeiswyr. Yn sylfaen i'r fanyleb, ceir 2 ddogfen gan Lywodraeth Cymru. Egwyddorion cymhwyster TGAU ac egwyddorion pwnc. Gallwch weld y 2 ddogfen ar wefan cymhwysterau Cymru. Yn y ddogfen egwyddorion pwnc ar gyfer TGAU Cymraeg Iaith, nodi'r enodau, y sgiliau, yr amcanion asesu a'u pwysoli a'r cynllun asesu, ac mae'r rhain yn greiddiol i'r fanyleb. Cawnawr olwg nawr ar strwythu'r fanyleb. Cynllun llinol sydd i'r fanyleb. Byddwch wedi sylwi mae'n siŵr bod y fanyleb wedi ei rhannu unedau, ond ar ddiwedd y cwrs yn unig y bydd modd cofrestru ar gyfer yr holl unedau. Mae'n fanyleb ddihain. Hynny yw, mae pob uned yn ddihain. Un papur arholiad i'r holl ymgeiswyr y fydd uned 2 ac un papur arholiad i uned 3.
Bydd y cyfle asesu cyntaf ar gyfer y fanyleb hon yn haf 2017. Fe fydd cyfle I ailsefyll ym mis Tachwedd 2017. Bydd modd trosglwyddo marc yr uned diarholiad llafar I asesiad Tachwedd, ond bydd rhaid ailsefyll y ddau bapur ysgrifenedig. Unedau 2 a 3 fydd y papurau ysgrifenedig, ac asesu'r darllen ac ysgrifennu yn y ddau bapur. Fe fydd y ddau bapur yn 2 awr o hyd. Bydd yr asesiad diarholiad yn uned 1 yn cynnwys tasgau llafar yn unig. Dyma'r amcanion asesu a'u pwysoli. Mae'r amcanion asesu wedi eu rhannu yn 3, llafaredd, darllen ac ysgrifennu, ac mae'r pwysoli i'r 3 amcan wedi aros yr un fath ar fanyleb gyfredol. Mae amcan asesu 1, llafaredd, yn pwysoli 30%, ac mae'r tasgau sy'n berthnasol i'r amcan asesu i'w gweld yn uned 1. Mae amcan asesu 2, darllen, yn pwysoli 30%, ac mae'r tasgau sy'n berthnasol i'r amcan asesu hwn yn unedau 2 a 3. Mae amcan asesu 3, ysgrifennu, yn pwysoli 40%, ac mae'r tasgau sy'n berthnasol i'r ysgrifennu i'w gweld yn unedau 2 a 3. Fedrychwn yn awr ar uned 1, tasgau llafar. Asesiad diarholiad yw hwn. Mae 2 dasg sy'n cyfrif 15% yr un. Awgrymir eich bod yn ymgyfarwyddo'r sgiliau a'r amcanion asesu ar gyfer y tasgau llafar cyn mynd ati edrych ar y tasgau. Gellir gweld y sgiliau ar dudalen 6 a'r amcanion asesu ar dudalen 12 y fanyleb. Cyflwyniad unigol ar sail ymchwil yw tasg 1. Ymateb a rhyngweithio yw tasg 2. Tasg grŵp sy'n seiliedig ar sbarduniau ysgrifenedig neu weledol yw hon. Hoffwn droi'n gyntaf at tasg 2. Ymateb a rhyngweithio. Ar gyfer y dasg ymateb a rhyngweithio, disgwylir I ymgeiswyr drafod mewn grŵp gan fanegu barn a chefnogi ar y farn honno. Byddant yn ymateb I symboliad ysgrifenedig neu weledol. Gosodir 3 symboliad gan CBAC a bydd disgwyl I bob grŵp ymateb I un ohonynt. Bydd y 3 symboliad cyntaf ar gael ym Medi 2016, a bydd y tasgau hyn yn cael eu hadnewyddu yn flynyddol bob Medi ar gyfer ymgeiswyr a fydd yn cael eu cofrestru yn yr haf canlynol. Mae 2 sbardun enghreifftiol yn y deunyddiau asesu enghreifftiol. Ar gyfer tasg 1, cyflwyniad unigol ar sail ymchwil, gosodi'r themau penodol gan CBAC. Y 5 thema yw Cymru, Hamdden, Byd Gwaith, Byd Gwyddoniaeth neu Dechnoleg, Dinasyddiaeth. Dylai ymgeiswyr gyflwyno gwybodaeth ar unrhyw agwedd neu agweddau'n ymwneud ag un o'r rhain. Er mai tasg unigol yw hon, gall yr ymgeisydd ymateb I gwestiynau neu adborth gan y gynulleidfa sydd wedi gwrando ar y cyflwyniad. Disgwylir i'r ymgeiswyr ddangos eu sgiliau rhesymu geiriol yn y dasg hon. Beth yn union yw rhesymu geiriol? Fe welir diffiniad o'r rhesymu geiriol ar wylod y cynllun marcio ar gyfer y cyflwyniad unigol ar sail ymchwil, sef tasgau meddwl mwy cymhleth, megis dadansoddi, cyfuno a gwerthuso, datrys problemau drwy rhesymu a geiriau ac iaith. Os edrychwch ar y cynllun marcio yn y 3 band uchaf, fe welwch bod y geiriau dadansoddi a gwerthuso yn rhan o'r meini prawf. Disgwylir hefyd fod ymgeiswyr yn defnyddio sgiliau cyfuno drwy gyflwyno gwybodaeth a syniadau ar wahanol agweddau ar y pwnc yn gydlynol. Dyma rai pethau y dylech fod yn ymwybodol ohonynt ynglyn â'r asesiadau llafar.
Rhaid recordio'r ddwy dasg sy'n cael eu asesu. Gall fod yn recordiad sain neu'n glyweled. Yn y dasg cyflwyniad unigol, disgwylir i'r ymgeiswydd siarad am tua 5 i 7 munud. Mae hyn yn cynnwys ymateb i gwestiynau. Disgwylir i'r drafodaeth yn y dasg ymateb a rhyngweithio bara am tua 10 munud. Dylid caniatau'r ymgeiswyr gael wythnos i baratoi neu ymchwilio ar gyfer y tasgau. Mae 40 marc yr un i'r ddwy dasg. Mae 20 marc am gynnwys a threfn ac 20 marc am gywair, cywirdeb iaith a strwythu'r broddegol. Mae'r cynllun marcio wedi'i rannu i 5 band marcio. Ar draws yr ystod i'r ddwy dasg, yr un cynllun marcio a Saesneg iaith. Bydd dadansoddiad ystadegol o ganlyniadau pob uned yn digwydd yn flynyddol, ac os bydd proffil annodweddiadol yn yr elfen lafar o gymharu ar unedau eraill, cynhelir trafodaeth ar ganolfan. Gall hyn arwen at ymweliad ymgynghorol neu mewn achos difrifol ymweliad cymedroli. Cyn troi at y tasgau darllen ac yna'r tasgau ysgrifennu, fe edrychwn yn gyntaf ar strwythu'r y ddwy uned. Mae dwy adran yn y ddwy uned, adran A, darllen, ac adran B, ysgrifennu. Mae pwysoli a'r marciau i'r adrannau yr un fath ar y ddau bapur. Adran A, 15%, 30 marc, ac adran B, 20%, 40 marc. Mae'r mathau o destunau a chwestiynau yn debyg i'r hyn a geir mewn asesiadau PISA. Yn adran A, bydd ymgeiswyr yn ymateb i ddeunydd darllen didor a ffytiog trwy gyfres o gwestiynau strwythuredig. Bydd o leiaf 3 chwestiwn amlddewis ar y deunydd darllen ym mhob papur. Bydd o leiaf 1 cwestiwn lle bydd angen cymharu neu gyfuno gwybodaeth o ddau ddarn neu fwy ar bob papur. Yn y papur enghreifftiol, gofynir iddynt gymharu neu gyfuno gwybodaeth o ddau ddarn, ond gellir gofyn cwestiwn sy'n gofyn iddynt gymharu neu gyfuno gwybodaeth o fwy o ddarnau. Bydd hanner y marciau yn adran B am gyfathrebu a threfn a hanner y marciau am ysgrifennu'n gywir. Mae cynlluniau marcio ysgrifennu wedi'i rhannu i 5 band marcio ar draws yr ystod, yr un cynlluniau marcio a Saesneg iaith. Gelwir uned 2 yn uned darllen ac ysgrifennu, disgrifio, naratif ac esbonio. Mae'r papur yn ddwy awr o hyd. Y marciau am adran A, y darllen, yn 30 marc, ac adran B, yr ysgrifennu, yn 40 marc. Bydd yr adran darllen yn cynnwys tasg golygu, a fydd yn cynnwbwyntio ar ddeall testun byr ar lefel gair, brawddeg a thestun. Bydd yr adran ysgrifennu yn cynnwys un dasg estynedig, ynghyd â thasg prawf ddarllen yn canolbwyntio ar ysgrifennu'n gywir. Gelwir uned 3 yn uned darllen ac ysgrifennu, trafod, perswad a chyfarwyddiadol. Fel uned 2, fe fydd y papur ysgrifenedig hwn yn ddwy awr o hyd. Y marciau am adran A, y darllen, yn 30 marc, ac adran B, ysgrifennu, yn 40 marc. Fodd bynnag, tasgau ar y darnau darllen yn unig fydd i adran A, ni fydd tasg golygu. Bydd adran B yn cynnwys dwy dasg ysgrifennu estynedig. Ni fydd tasg prawf ddarllen yn yr uned hon, ac ni fydd tasg ysgrifennu cyfarwyddiadol yn ymddangos. Awgrymir eich bod yn ymgyfarwyddo ar sgiliau darllen ar didalennau 6 a 7 ar amcanion asesu ar didalen 12 y fanyleb. Wrth edrych ar y testunau darllen yn y ddwy uned, fe welwch bod yna amrywiaeth o testunau didor a ffytiog. Bydd o leiaf un math o'r testunau a nodir yn heitler ddwy uned yn ymddangos yn y deunyddiau darllen. Er enghraifft, ar gyfer uned 2, o leiaf un testun esbonio, disgrifio a naratif. Ac ar gyfer uned 3, o leiaf un testun trafod, perswad a chyfarwyddiadol.
Gall nifer y testunau darllen amrywio o un uned i'r llall ac o un gyfres i'r llall. Gofynnir amrywiaeth o gwestiynau ar y darnau darllen. Bydd rhai cwestiynau yn gofyn am atebion byr, er enghraifft, aml ddewis, ymatebion byr, clos, dilyniannau, cysylltu gwybodaeth, deall ystyr geiriau. Bydd cwestiynau eraill yn gofyn am atebion hirach, lle bydd gofyn i ymgeiswyr ar alleirio, egluro, deall cyd-destun, dadansoddi, dehongli, gwerthuso, cyfuno gwybodaeth, crynhoi, cymharu a dod i gasgliad. Dwi eisoes wedi sôn am y sgiliau rhesymu geiriol wrth drafod y dasg lafar cyflwyniad unigol ar sail ymchwil. Fe fydd gofyn i'r ymgeiswyr ddefnyddio'r sgiliau hyn wrth ymateb i ddeunydd darllen, wrth gyfuno a chrynoi gwybodaeth o amrywiaeth o destunau. Cawn gybolwg yn awr a rai enghreifftio gwestiynau amrywiol sy'n codi ar y ddau bapur. Uned 2. Disgrifio, naratif ac esbonio. Dyma enghraifft o gwestiwn aml ddewis yn gofyn faint o Gymru oedd wedi ymuno ar y fyddin erbyn mis Mai 1915. Casglu gwybodaeth i'w amgan y cwestiwn hwn. Mae tri o'r atebion a gynigir yma yn ymddangos yn y testun. Bydd rhaid yr ymgeisydd ddarllen y testun yn ofalus felly i ddod o hyd i'r ateb cywir. Un marc fydd i bob cwestiwn aml ddewis os mae un ateb y gofynnir amdano. Gall y cwestiynau aml ddewis amrywio o ran anhawster lle bydd gofyn i'r ymgeiswyr ddehongli'r wybodaeth neu ddod i'r casgliad cywir i gael yr ateb. Uned 2. Disgrifio, naratif ac esbonio. Yn y cwestiwn hwn, bydd angen i'r ymgeiswyr ddefnyddio gwybodaeth o ddwy ffynhonnell, graff a gwybodaeth o Wikipedia i ddod o hyd i'r ateb, a bydd rhaid casglu a dehongli gwybodaeth. Sylwch fodd bynnag, nad oes rhaid i'r ymgeiswyr ysgrifennu heblaw roi tic yn y blwch priodol. Uned 2. Disgrifio, naratif ac esbonio. Yn y cwestiwn ar flog Bryntawe, bydd angen iddynt werthuso effaith y darn ar y dyllenydd. Wrth wneud hyn, disgwylir ei bod yn defnyddio tystiolaeth o'r dan darllen i gefnogi safbwynt. Wrth ateb, bydd yr ymgeisydd yn defnyddio sgiliau gwerthuso, aralleirio a dehongli gwybodaeth. Uned 3. Trafod cyfarwyddiadol a pherswad. Yn y cwestiwn hwn ar y darn Brasil, gwlad o ddau hanner, disgwylir yr ymgeiswyr ganolbwyntio ar un agwedd o'r darn, sef gobaith tîm Brasil o ennill cwpan y byd. Disgwylir iddynt defnyddio sgiliau dehongli a dadansoddi wrth ateb. Uned 3. Trafod cyfarwyddiadol a pherswad. Dyma enghraifft o gwestiwn byr lle mae disgwyl i ymgeisydd ddehongli ac adnabod ystyr gair. Er ei fod yn gwestiwn byr, mae gofyn am ddarllen manwl yma a dehongli ystyr o fewn cyd-destun. Uned 3. Trafod cyfarwyddiadol a pherswad. Dyma gwestiwn sy'n gofyn am ateb estynedig, lle bydd angen cymharu dau ddarn. Brasil, gwlad o ddau hanner, a cwpan y byd seithfed nef i'r Almaen. Bydd angen canolbwyntio ar y gweddau awduron at eu pwnc ynghyd â'r ffordd y maen nhw'n cyflwyno eu gwybodaeth ac yn trafod y pwnc. Bydd angen felly dadansoddi a dehongli'r farn neu'r rhagfarn yn y darnau ynghyd ag egluro wrth gymharu. Mae yma hefyd elfen o werthuso wrth drafod y modd maen nhw'n cyflwyno eu gwybodaeth ac yn trafod y pwnc. Tasg golygu. Yr hyn a ddisgwylir yn y dasg hon yw bod ymgeisydd yn deall testun ar lefel gair, brawddeg a thestun. Gellir gosod gweithgareddau megis dewis cymal cywir i orffen brawddeg, neu dewis y gair neu'r geiriau cywir o fewn brawddeg,
neu dill clos lle bydd angen deall geirfa a chyd-destun. Diliniannau rhoi trefn ar nifer o froddegau. Nifer o froddegau wedi cymysgu a'i rhoi yn eu trefn gywir. Gwella arddull ysgrifennu darn, er enghraifft ymrywio brawddegau. Gall fod pob brawddeg mewn paragraff yn dechrau ar ferf mai, bydd gofyn i ymgeisi ddolygu drwy ymrywio'r brawddegau. Bydd y tasgau golygu yn pwysoli 2.5% o'r cymhwystiau'r cyfan. Golyga hynny 5 marc ar y papur hwn. Dyma ambell enghraifft o dasg golygu. Yn yr enghraifft gyntaf, dewis cymal cywir i orffen y frawddeg sydd angen i wneud. Yn yr achos hwn, ceir cwestiwn aml ddewis, ac wedyn dim ond rhoi tic mewn un bocs sydd ei angen. Yn yr ail enghraifft, gwelwn dasg lle mae gofyn i'r ymgeiswyr rhoi trefn ar frawddegau. Unwaith eto, er y bydd angen cymryd gofal wrth ddod o hyd i'r drefn gywir, ni fydd rhaid i'r ymgeisydd ysgrifennu llawer, dim ond nodi llythyren y frawddeg ddylai ddod gyntaf, a nodi llythyren y frawddeg ddylai ddod olaf. Tasgau ysgrifennu. Awgrymir eich bod yn ymgyfarwyddo'r sgiliau ysgrifennu ar didalen 7, a'r amcanion asesu ar didalen 13. Uned 2, disgrifio, naratif ac esbonio. Ceir 2 dasg yn adran B yn yr uned hon. Un dasg prawdd allen, un dasg ysgrifennu estynedig. Yn y tasgau prawdd allen, gosodi'r tasgau tebyg i'r canlynol. Chwilio am wallau mewn darn. Chwilio am wallau mewn brawddegau unigol. Gofyn yn benodol am gywiro er enghraifft ansoddeiriau neu ferfau. Defnyddio cywair priodol. Bydd y tasgau prawdd allen yn pwysoli 2.5% o'r cymhwystiau'r cyfan, sef 5 marc ar y papur hwn. Dyma enghraifft o dasg lle bydd angen defnyddio'r cywair priodol. Fel y gwelwch, defnyddiwyd y cywair anffurfiol gan y prifathro yn yr achos hwn. Bydd angen i'r ymgeisydd edrych yn ofalus am ferfau yn y cywair anffurfiol ynghyd â'r defnydd amriodol o'r ail berson unigol gyda rhagenwau, arddodiaid a berfau. Yn yr ail dasg yn yr adran hon, bydd tasg ysgrifennu estynedig sy'n 35 marc. Roddir dewis o 2 dasg i'r ymgeiswyr, a bydd 2 o'r canlynol yn ymddangos, naill ai tasg ddisgrifio neu naratif neu esbonio. Bydd disgwyl yr ymgeiswyr ysgrifennu rhwng 300 a hanner a 500 gair. Roddir 20 marc am gynnwys a threfn a 15 marc am ysgrifennu'n gywir. Yr heswm mae 15 marc yn unig sydd ar gyfer yr ysgrifennu'n gywir yw bod 5 marc am hynny eisoes wedi clusnodi ar gyfer y dasg prawdd arllen. Y dasg fwyaf newydd i athrawon yw'r dasg esbonio, a dyma'r diffiniad a roddwyd i'r dasg hon gan Lywodraeth Cymru. Tasg yw hon sy'n gofyn am ysgrifennu sy'n rhesymu, egluro neu'n cyflwyno camau mewn proses. Dylid defnyddio trefn rhesymegol wrth drafod syniadau neu gynnig ffordd o weithredu. Bydd y syniadau neu'r resymau wedi'i selio ar ddeall a chyfuno syniadau neu wybodaeth sydd wedi codi o'r testunau darllen ac o brofiadau personol eraill. Cyflwynir y dasg hon gan ei bod yn cynnwys sgiliau bydd rhaid i nifer o ymgeiswyr ei defnyddio yn y byd gwaith, lle byddant yn gorfod gwneud gwaith ymchwil ac yna cyflwyno a threfnu syniadau ar ryw faes arbennig. Ar y sleid hwn, roddir 2 dasg enghreifftiol. Tasg esbonio yw'r un gyntaf. Yn y dasg hon, gall ymgeiswyr ddefnyddio gwybodaeth o'r darnau cynorthwyo i roi syniadau ynghyd. Fodd bynnag, dylid sicrhau eu bod yn defnyddio eu geiriau eu hunain wrth ddefnyddio'r wybodaeth hon. Sylwch yn y ddau fand uchaf yn y cynllun marcio y cyfeirir at ddatblygu syniadau gyda gwreiddioldeb
a dychymyg. Mae'r ail dasg yn un sydd yn fwy cyfarwydd i athrawon Cymraeg. Fe fydd y darnau hyn wedi cynhesu'r disgyblion at y pwnc, ond nid oes rhaid i'r ymgeiswyr gadw at thema'r hyfel. Gallan droi i'r disgrifio dewrder o fath gwahanol. Er enghraifft, dewrder wrth gynorthwyo rhywun mewn argyfwng, neu dewrder wrth wynebu afiechyd. Uned 3. Trafod, cyfarwyddiadol a pherswad. Ni fydd tasg ysgrifennu cyfarwyddiadol yn ymddangos ar y papur. Tasgau trafod neu berswad yn unig fydd yma. Bydd dwy dasg ar ddwy yn orfodol. Bydd 20 marc yr un i'r ddwy dasg wedi'i rhannu'n gyfartal rhwng cynnwys y threfn, 10 marc, ac ysgrifennu'n gywir, 10 marc. Bydd disgwyl i ymgeiswyr ysgrifennu rhwng 200 a 300 o eiriau i bob tasg. Mae'r dasg gyntaf yn dasg ysgrifennu trafod, tra bod yr ail yn dwy'n perswad. Sylwch os gwelwch yn dda ar yr hyn sydd yn y print italig o dan yr ail dasg. Fe fydd ymgeiswyr yn gyfarwydd â gweld darnau pytiog yn adran A, ac felly, os dymunant gallant gynnwys darnau fel hyn yn rhan o'i gwaith. Byddai hynny'n gwbl addas gyda thasg 2 yn yr achos hwn. Fodd bynnag, rhaid iddynt beidio threulio gormod o amser yn dylunio'r daflen ar drael y cynnwys a sicrhau cywirdeb ieithyddol. Tynnu'r sylw yn nawr at rai newidiadau o ran diwyg a threfn y papurau arholiad. Bydd y papur cwestiwn yn cynnwys llinellau i'r ymgeiswyr roi atebion. Bydd lle i ymgeiswyr i wneud cynllun i'r ateb ar gyfer unrhyw gwestiwn ysgrifennu estynedig, ond ni fydd y cynllun yn cael ei asesu. Bydd tudalennau ychwanegol ar ddiwedd y papur, os na fydd digon o le i ateb o dan y cwestiwn perthnasol, boed hynny ar gyfer adran A neu adran B. Yn ogystal â Manyleb a Deunyddiau Asesu Enghreifftiol, byddwn hefyd yn cynnal sesiynau datblygiad proffesiynol parhaus paratoi i ddysgu Manyleb newydd yn Chwefror 2015. Byddwn hefyd yn y dyfodol yn darparu canllawiau athrawon ac yn anfon e-fwletin i ysbysu canolfannu am unrhyw ddyddiadau neu wybodaeth berthnasol i'r Fanyleb newydd. Mae yna adnoddau newydd naill ai wedi paratoi neu ar y gweill i gynorthwyo gyda'r addysgu ar gyfer y Fanyleb newydd. Mae CBAC yn paratoi Deunyddiau Asesu Enghreifftiol ychwanegol ar ran Llywodraeth Cymru, a byddant ar gael yn hymwr yr haf 2015. Mae Llywodraeth Cymru hefyd yn ariannu prosiect i greu Deunyddiau Asesu Atodol, sy'n cael ei creu gan CA yn Aberystwyth. Mae CFPT yn paratoi deunyddiau i dargedu pynciau eraill i ddefnyddio sgiliau a fydd yn angenrheidiol i TGAU Cymraeg Iaith a Saesneg Iaith. Mae CA hefyd yn paratoi deunyddiau darllen anllynyddol sy'n ateb gofynion PISA, y fframwaith llythrennedd a'r rhifedd diwygiedig, y cwricwlwm Cymraeg a'r fyglorieth Gymraeg. Gallwch gael mynediad i'r rhain drwy'r cyswllt a welir ar y sleid. Mae tîm cefnogi CBAC wedi paratoi pecyn cefnogi Jigsaw 2. Ewch i'r cyswllt a welwch ar y sleid i ddod o hyd i'r deunyddiau hyn. Gall y deunyddiau hyn sydd yn dilyn patrwm asesu y profion darllen a PISA fod yn barotoad da i flwyddyn 9 cyn iddynt ddechrau ar y cwrs TGAU Cymraeg Iaith. Mae llawer o adnoddau ar gael yn rhad ac am ddim ar wefan CBAC, a hynny drwy fynd i didalen pwnc benodol, gwefan adnoddau addysgol CBAC a gwefan adolygu aroliadau ar-lein. Gallwch hefyd gael adnoddau o siop CBAC. Os oes gennych unrhyw gwestiynau neu ymoliadau, yna cysylltwch â mi neu Katie Morris ar y cyfeiriadau e-bost a welir ar y sleid. Os oes gennych unrhyw gwestiynau hoffech chi gofyn i Llywodraeth Cymru am y Fanyleb newydd, yna ewch i wefan Cymwysterau Cymru
a gallwch ofyn cwestiwn ar-lein. Mae'r cyswllt ar y sleid. Diolch i chi am wrando.